بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. АллахӀ Далла бу хастам. الحمد لله الذي هدانا لهذا. АллахӀ Далла бу хастам вай динул ислам тӀе нисдар. وما كنا لنهتدي, вай нисдала хир дацара шуна, لولا أن هدانا الله, АллахӀ Дала вай нис ца динехь. أشهد أن لا إله إلا الله, ас тешалла до кхин Дела ца хиларца АллахӀ воцург, وحده, ша цхьаъ волуш, لا شريك له, шеца декъашхо а воцуш, وأشهد, юха ас тешалла до, أن محمدا, бакъволу Мухьаммад, عبده, Делан лай хиларца, ورسوله, цуьнан элча хиларца, أرسله, Дала и ваийтина, بالهدى, нийсо яхьаш, ودين الحق, бакъдин дахьаш, ليظهره, и дин гучудаккхархьама. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. Делера салават хила вай Делан элчанна а, цуьнан цӀийнан ахӀлунна а, цуьнан асхьабийн тобанна а, цунна тӀаьхьа мел ваьжначунна а къематде кхаччалц. عباد الله, Делан лайш, أوصيكم, ас шуьга весет до, وإياي أولا, сайга хьалхар а деш, بتقوى الله تعالى, Делех кхерарца. فاتقوه, цунах кхералаш, وأطيعوه, цунна мутӀахь хилалаш. إن الله, бакъволу Дела ма ву, مع الذين اتقوا, шех кхерчаьрца, والذين هم محسنون, ша магийна йолу дика Ӏамал ешчаьрца а ву АллахӀ Дела. يقول الله تبارك وتعالى, лекха волчу, сийлахь волчу АллахӀа боху Къуръан чохь: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم. يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. Дала боху шен сийлахь долу Къуръан чохь: يا أيها الناس, хӀай адамаш, اتقوا ربكم, шайн кхиош кхобучунах кхералаш. إن زلزلة الساعة, баккъалла а къематдийнан мохк бегор, شيء عظيم, доккха а, деза а хӀума ду шуна. يوم ترونها, оцу дийнахь шуна шайна гур ду, تذهل كل مرضعة, массо а бер дакхийниг йицлур ю ша дакхийначунах, وتضع كل ذات حمل حملها, шен дегӀаца мохь болу зударша хеназа мохь охьабиллур бу. وترى الناس سكارى, адамаш бех гур ду. وما هم بسكارى, бех хир бац уьш. ولكن عذاب الله شديد, делахь Делан Ӏазап чӀогӀа хир ду. Тахана вайн къамел хир ду Делах эхь хетарах лаьцна. Делан салам хилла Делан элчано боху шен хьадисехь: إذا لم تستح فاصنع ما شئت. Хьо Делах эхь хеташ вацалехь, хьо нахах эхь хеташ вацалехь, فاصنع ما شئت, хьайна луъург дойла ахь, боху. Тахана вай дуй техьа Делах эхь хеташ? Тахана вайх къинош доцуш цхьа а ма вац, шегахь ледарло ца яьлла цхьа а ма вац. Делан салам хилла Делан элчано боху: كل ابن آدم خطاء, Адамах хьан мел ваьллиг шегахь цхьа ледарло йоцуш вац, وخير الخطائين, шайгахь ледарло йолчарех юккъехь гӀолехь мила ву, التوابون, тоба динарш бу, боху. Тахана тоба дина вай, вай тобанаш къобал хуьлий техьа? Вай Делега дерзар, дохкодовлар къобал хуьлий техьа? Делан къинхетам хила, Делегара къинхетам хила, Джунайд бохуш, Маккахь имам волуш цхьа Делан гергара стаг хилла. Цуьнга хаьттина: علامة التوبة, тоба, стеган тоба дар, и дохковалар билгало хӀун ю аьлла хаьттина цо цуьнга. Цо аьлла: علامة التوبة أن لا ينسى عبده ذنبه. Лайна шен латийна долу къа диц ца далар ду хьуна. Тахана вай летийна долу къинош вай диц динехь, вайгара яьлла йолу ледарло вай йиц йинехь, вайна хаийла вай тоба къобал ца хилли, вай тоба эрна хилли, вай баккъал дохко ца девлли. Къа дицдан маца деза лайно, нагахь санна оцу къано ша Делан къинхетамах дог диллар тӀе вуьгуш вуй, тӀаккха дицдан деза цо. Кхечу хьолашкахь шен къа дицдан ца деза цо. Дауд-пайхамарга Далла гергахь ледарло яьлча, Дауд-пайхамаро 40 де даьккхира боху Далла сужуде а вахана, Делегара гечдар доьхуш. Ихьяъ Ӏулумуддин тӀехь боху, жайни тӀехь боху, цо сужуд дина меттехь гӀа бацъяьллера боху, цу бӀаьргара даьлла долу хи бахьана долуш. Делегара шена цхьа а хаам ца хилча, 40 даьлча шен корта хьалаайбина сужудера, Деле кхайкхира боху Дауд-пайхамар: «ألا ترحم عبدك», хьайн лайна, хьайн воьлхуш волу лайна къинхетам бийр бацара те ахь аьлла, Деле кхайкхира боху. Дала элира боху: «ХӀай Дауд, хьайн латийна долу къа ма сиха дицди ахь, хьайн воьлхар ма дагадеа хьуна», аьлла. Дала элира боху: «Я Дауд, أنا الله لا إله إلا أنا, ша Дела ву хьуна, кхин Дела вац хьуна ша воцург. إذا أطعت, шена реза, шена муьтӀахь хилчун, رضيت, ша цунна реза хила хьуна. وإذا عصيت, шена Ӏеса хилчун, غضبت, ша оьгӀазвоьду хьуна. فإن غضبي، فإذا غضبت, нагахь санна ша оьгӀазвахача, لعنت, ша неӀалт кхайкхадо хьуна. فإن لعنتي, шен неӀалт, تصل إلى السابع من ولدي, ворхӀалгӀа доьзалчунна а кхочу хьуна шен неӀалт», аьлла. Кахм бин Хьасан бохуш Делан гергара стаг хилла. Цунна гонахь болу цуьнан накъостий 40 шарахь воьлхуш гина и. 50 шарахь воьлхуш гина и. Мажлисе ваха мацуза хуу, ламазе дӀа мацуза хӀутту, Къуръан мел доьшу Дела мацуза хьахаво воьлхуш. Хаттар дина цуьнга цуьнан накъосташа: «Стенна воьлху хьо?» аьлла. «Цхьа ледарло яьллера шегара», аьлла цу Делан гергара стаго. «50 шо хьалха цхьа ледарло яьллера шегара. И ледарло дега мел йогӀу воьлху ша». ХӀун яра аьлла хаьттича, цецваьлла ду шу и ледарло хӀун яра. Цхьа хьаша веанера ша волче. Цу хьашан даар хӀоттийна, и даар хьена а хилла. Оцу хьашо куьйгаш дуьллучу замангахь цуьнан куьйгара хьанал дӀа ца елира. Цу замангахь сабанаш ца хилла. Сан неӀаргахула дӀабоьдучу лулахочун пен бара, цу лулахочун пен тӀера латта а эцна, буй буьззина латта а эцна, оцу стаге куьйгаш дилийтира ша, лулахочуьнгара пурба а доцуш. Оцу меттехь шегара яьлла ледарлонна воьлхуш ву ша аьлла. Ма дукха лулахо бу вайна юкъахь вовшах бист ца хуьлуш, вовшах салам ца луш, вовшах даьхни тӀекхийдаш, вовшах зудаберашка бӀаьргаш бетташ, зударшка бӀаьргаш беш мел дукха бу вайна юкъахь. 50 шарахь и латта, буйна латта тӀехула вуьлхина и стаг. Цуьнан накъосташа аьлла: «И къинтӀера ваьккхича дӀадоьрзур ду хьуна хьан дерг», аьлла. Ша-м и къинтӀера ваьккхира, элира боху цо. Делахь стенна воьлху хьо аьлла. КъинтӀера ваьккхича дӀадолуш ма ду и. Стенна воьлху хьо аьлла хаьттича, кхана догӀуш къематдийнахь Далла дуьхьал хӀуттича, и Дала шега и хаттар дича, оцу Делах эхь хеташ ву ша, элира боху цо. Тахана вайна эхь хета ца дезара. Тахана вай ураме вала йиш ма яц. Тахана хӀума эца чу ваха туька ца йисна вай. Къаракъ ца духкуш туька яц вай. Хьо муьлхха туькан чу дӀавахача, къаркъа юза лаьтташ туьканаш ю вай. Хьо ураме ваьлча, дерзина лелаш зудабераш ду вай. Хьо ураме ваьлча, гӀиллакхе доцу бошбераш ду вай. Кара сизаьркаш лаьцна, буйна къаркъанаш лаьцна. Ӏелам нах боху, нагахь санна къаркъа духкуш туька елахь, хьарам йохк-эцар лелош туька елахь, цу чу а ца воьдуш, хьанал йохк-эцар лелошчунна тӀе гӀолахь боху. Тахана вай юрт мел жима ю, пӀелгаш тӀехь ягар йийр ю-кх аша оха юьртахь йолу туьканаш, чу хьарам доцуш хӀума духкуш дерг. Цул совнах, Дала бусурба стагана яа хьарам йина йолу хӀума цунах пайда эцар хьарам дина Дала. Чохь духкуш даарш ду вайна хьарам долуш, хатта а ца хоттуш, я талла а ца толлуш, хетта ма хетта хьаэца даа бохуш лелаш ду вай. Цул совнах Дала хьарам дина долу хӀума, Ӏедална ахчанаш а луш, и магадан гӀерташ, и къаркъаш духкуш лела вай, и лицензиш йохуш. И лицензи Дала, и лицензи йича хьуна хьанал ма ца до и къаракъ. Хьо хӀума дӀааьлча хьо вониг хуьлу, хӀума дӀахьахийча хьо боьханиг хуьлу. Наха хьуна тӀера дӀабоьрзу, хьоьх уьду наха. Делахь Дала боху шен сийлахь долчу Къуръан чохь: «كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر». Дала боху: «كنتم خير أمة», умматаш юкъахь уггар дика уммат дара шу, Мухьаммад уммат. «أخرجت للناس», адамаш юкъа даьккхина. Оцу умматан дикалла хӀун яра? تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. Дика дар де аларца, вон дерг ма де аларца дикалла яра церан боху. Вай тахана вовшах дика дерг де олуш дацалехь, вониг ма де олуш дацалехь, стенга йоьду вай дикалла? Кегий нах дӀахьажа вай, кегий нах хӀун лелош бу? Буй къаркъаш лаьцна, пӀелгаш юкъа сизаркаш йихкина лелаш бу вай кегий нах. Делан салам хуьлда, Делан Элчано боху: «عفوا تعف نساؤكم». Делан салам хуьлда, Делан Элчано боху кегий нахе, боьрша нахе боху, Делан салам хуьлда, Делан Элчано: боьхачу хӀуманах ларлолаш, зинах ларлолаш, تعف نساؤكم, шу зударий цӀена хир бу шуна боху. Вай зинах ларлой, вай зударий цӀена хир бу боху. Шуна ма мотталаш, хӀора хӀусамера зуда стаг бехъяла еза, хӀан-хӀа. Вай бехбала лелаш болу зударий вай ма бу уьш, нохчий бу уьш, бусурба бу уьш. Кегий нах, боьрша нах цӀена лелае боху, Делан салам хуьлда, Делан Элчано. Цара шайн бехке меттигаш ларйой, шу зударий цӀена хир бу шуна боху. Лар ца йой, шу зударий боьха хир бу шуна боху. Делан салам хуьлда, Делан Элчано шен цхьана мажлисехь ваха хиъча, цхьана хьадисехь аьлла ду: 70-за «أستغفر الله وأتوب إليه» олуш хилла, кхечу хьадисехь 100-за олуш хилла аьлла ду. Цхьана мажлисе ваха хиъча: «أستغفر الله, я АллахӀ, везан Дела, гечделахь суна, со дохковаьлла хьуна», олуш хилла цо. 70-за. Вай мел баха деза и? Цхьана буьйсанна Ӏуьйкъа ламаз деш, Делан салам хуьлда, Делан Элча оцу ламазехь дукха вилла хир боху, Ӏаишатас аьлла, шен сужуд деш йолу меттиг тӀаделлалц вилла хир боху. И ламаз дина воьллачул тӀаьхьа Ӏаишата аьлла: «Я РасулаллахӀ, Дала хьайгара мел даьлла долу къа а, тӀедогӀуш долу къа а гечдина ма вара хьо, хьайна бала хӀун бу ахь?» аьлла. Делан салам хуьлда, Делан Элчано элира боху: «أفلا أكون عبدا شكورا». Дала шайн къинош гечдина хилча, Далла хастам беш лай хила ца везий ша аьлла. Тахана Дала вайн къинош гечдина хилча, Дала вайн къинош гечдеш хилча, Далла хастам беш лайш хила ца дезара вай. Тахана латийна долу къа минот ялале дицло вай. Делан салам хуьлда, Делан Элчано аьлла: «لا يدخل الجنة أحد بعمله». Шух цхьа а ялсамане чу гӀур вац шуна ша йина йолу Ӏамалца. «ولكن برحمة الله», Делан къинхетамца гӀур ву воьдушниг аьлла. Делан салам хуьлда, Делан Элчан асхьабаша хаьттира боху: «Хьо а гӀур вац хьан йина йолу Ӏамалца ялсамане чу?» аьлча, Делан салам хуьлда, Делан Элчано элира боху: «ولا أنا», ша а гӀур вац. Делан къинхетамца вай ялсамане чу гӀур хилча, Дала догӀуьйтийла вай цу чу. Делан къинхетам вайна тӀебоссийта Ӏамал ян ца еза вай. Оцу Делан къинхетаме сатуьйсуш хила ца деза вай. Делан салам хуьлда, Делан Элча Ӏаишатица вахьа а хиъна, кхана догӀуш къематдийнахь хир долу хьоланаш дуьйцуш, Ӏаш замангахь Ӏаишата хаьттира боху: «أتذكرون أهلكم؟» Кхана догӀуш цу кхераме къематдийнахь шайн хӀусамнанамой, шайн доьзалш дагабогӀур буй шуна аьлла хаьттира боху Делан салам хуьлда, Делан Элчаниг Ӏаишата, Дела реза хуьлийла цунна. Делан салам хуьлда, Делан Элчано элира боху: «فأما في المواضع الثلاثة فلا يذكر أحد أحدا», аьлла. Кхаа меттехь цхьанне цхьа а дагавогӀур вац, элира боху Делан салам хуьлда, Делан Элчано. Дена воӀ дагавогӀур вац, нанна воӀ дагавогӀур вац, кӀантана нана а дагайогӀур яц. Ӏаишата элира боху: «ما هن, муьлха ерш ю и меттигаш?» аьлла. Делан салам хуьлда, Делан Элчано элира боху: «عند تطاير الصحف». Адамийн тептарш хӀаваэхь лела доьладелча, аьтто карадогӀур ду техьа шен тептар, я аьро каралур ду техьа шен тептар олуш замангахь цхьанне цхьа а дагавогӀур вац. Дала аьтто агӀор тептарш лушчарех дойла вай. «عند الميزان», мизан терза долчохь, дика Ӏамал са ер ю техьа шен, я вон Ӏамал са ер ю техьа шен бохуш замангахь цхьанне цхьа а дагавогӀур вац. «عند الصراط», сират тӀай тӀехула чекхволуш замангахь, чекхвер ву техьа ша окху тӀай тӀехула, я вуьсур ву техьа ша олуш замангахь цхьанне цхьа а дагавогӀур вац. Делахь Мухьаммад уммат сират тӀай тӀехула чекхдолуш замангахь, и сират тӀай дего доладелча, царна тӀе кхерам хьовзича, Мухьаммад умматиг мохь бер бу боху: «Я Мухьаммада!» аьлла. «Я Мухьаммада!» аьлла, шайн элчанга кхайкхур ду Мухьаммад уммат. И Делан элча орцане кхайкхур ву цара, я Мухьаммадах аьлча. Оцу меттехь шен гӀайгӀа а, шен бала а йицйина сихлур ву Делан элча царна тӀекхача. لا أسألك ربي, ас хьоьга ца доьху, хӀай сан кхиош кхобуш волу Дела, эр ду Делан элчано. فاطمة ابنتي, шен йоӀ ПетӀамат ца йоьху ша хьоьга. ولا عباس عمي, шен деваша Ӏаббас ца йоьху ша хьоьга. ولا صفية عمتي, шен дейиша Сафия а ца йоьху ша хьоьга. ولكن أمتي، أمتي, шен уммат йоьху ша хьоьга аьлла, мохь бер ву боху Делан салам хилла Делан элчанга. Жабраил-малико эр ду боху: я Мухьаммад, Делегара хьайн шафаӀат деха, хьо бахьана долуш Дала хьан умматина халахетуьйтур дац хьуна. Оцу меттехь шен шафаӀат юхур дац боху Делан салам хилла Делан элчано. Шен умматина шафаӀат юхур ду боху. Мизан-терзан тӀехула чекхдолуш замангахь, я Мухьаммадах аьлча, и Делан салам хилла Делан элча орца валар лойла вайна. Цуьнан шафаӀат кӀел нисдойла вайна. Анас бин Малик, Дела реза хуьлийла цунна. Анас бин Малик, Дела реза хуьлийла цунна, Делан салам хилла Делан элчанга элира боху: اشفع لي يا رسول الله. Шен шафаӀат делахь, я Расулаллах, хӀай Делан элча, аьлла, Анасо элира боху, Дела реза хуьлийла цунна. Делан салам хилла Делан элчано элира боху Анасига: أنا فاعل, ша хьуна шафаӀат дийр долуш ву хьуна, Анас, аьлла. Ойла елаш оха меттехь. Тахана дуьнен чохь Делан салам хилла Делан элчано вайн шафаӀат дийр ду аьлла цхьа а вац вайх. Вай цуьнан шафаӀат кӀел нислур ду аьлла цхьа а вац вайх. Делахь сатуьйсуш ду вай. Делега доьхуш ду вай цуьнан шафаӀат кӀел нисдар. Анасига аьлла Дала, Делан салам хилла Делан элчано, ша дийр ду хьуна шафаӀат, Анас, дохко ма вала хьо, шек ма вала хьо аьлла. Кхана догӀуш къематдийнахь, Мухьаммад уммат хьовда татол юххе далийча, Делан салам хилла Делан элча хир ву боху сихвала шен умматина хи малош шен сийлахь долчу кийгара. ХӀоране, хӀора стаг тӀе а веана, шега малийтахьа аьлча, хӀан-хӀа, шен кийгара мала бохуш. Вайх къинхетам беш, вайца кӀеда хуьлуш, вайца мерза хуьлуш дӀахӀуттур ву боху. Оцу Делах эхь хета ца деза вайна. Оцу Делан салам хилла Делан элчанах эхь хета ца дезара вайна. Оцу меттехь шен умматах цхьа стаг гӀур ву боху Делан салам хилла Делан элчанна. Делан салам хилла Делан элча цу тӀекхача мел гӀерта хи а эцна, маликаш гена воккхур ву боху. Делан салам хилла Делан элчано эр ду боху: أين تذهبون به؟ Стенга вуьгуш ву аша и? Сан умматех ма ву хӀара аьлла. Маликаша эр ду боху: хьуна ца хаьа хьо дӀаваьллачул тӀаьхьа цо хӀун лелийра аьлла. Дала царех ма дойла вай. Анас бин Малика, Делан салам хилла Делан элчано, ша шафаӀат дийр ду хьуна, Анас, аьллачу замангахь, Анаса хӀун элира хаьий шуна? فأين أجدك؟ Стенгахь карор ву шена хьо цигахь аьлла. Тахана дуьнен чохь хьайн цхьа хьашто йолу стаг хилча, цхьа хьолада хилча, хьайгахь цунна цхьа хьашто хилча, вай хотту-кх, стенгахь карор вара техьа суна хьо. ЦӀахь карор ву аьлча, хьо цӀахь ца хилахь, стенгахь хир ву. Балхахь хир ву, балхахь вацахь, стенгахь хир ву. Телефон хьатоха шен карор ву хьо. Делан салам хилла Делан элча дешех ца тешар ца хилла цунна. Делахь и къематде тӀекхочур дуй хууш, и билгал дуй хууш, стенгахь карор ву хьуна, стенгахь карор ву шена хьо цигахь аьлла, Анасо хаттар дира боху. Делан салам хилла Делан элчано элира боху: تجدني عند الميزان, мизан-терзан юххехь карор ву хьуна шен аьлла. Анасо, Дела реза хуьлийла, Анасо элира боху: فإن أخرني شيء ولم أجدك عند الميزان, цхьа бахьана хӀоттина ша тӀаьхьа висахь, мизан-терзан юххехь ша хьуна тӀе ца хиахь, стенгахь карор ву техьа шена хьо аьлла. Я Расулаллах, тхуна стенгахь карор ву техьа хьо цу къематдийнахь? Вай тӀаьхьадиса бахьанаш доцуш дац шуна вай, тӀаьхьадиса дуккха а бахьанаш ду шуна вай. Анасо аьлла-кх, ша тӀаьхьа висина меттиг хилахь, стенгахь карор ву техьа шена хьо? Мизан-терзан юххехь ца каравахь. Делан салам хилла Делан элчано аьлла: хьовда татол юххехь карор ву хьуна шен аьлла. Хьовда татол юххехь шена хьо ца каравахь, стенгахь карор ву техьа шена хьо аьлла. Элира боху Анасо. Хьовда татол юххехь ца каравахь, сират тӀай тӀехь карор ву хьуна ша, элира боху Анасо. Делан салам хилла Делан элчано. Сират тӀай тӀехь шена хьо кара ца вахь, стенгахь карор ву техьа шена хьо аьлла. Хьажийша, ма чӀогӀа Делан салам хилла Делан элча шафаӀате сатуьйсуш хилла и. И Делан элча воллушехь. Цигахь ца каравахь, оцу кхаа меттехь ша хила везаш ву хьуна, оцу кхаа меттехь ша хир ву хьуна аьлла. ХӀунда хир ву и Делан салам хилла Делан элча оцу кхаа меттехь? Шен умматин гӀайгӀа йолу дела, шен умматин шафаӀат дийр долу дела. Вай хьалха дахархьама. Вай тенгахь ду. Вай къа латийча, ма сиха дицдо вай. Шен даг чохь шалхо йолу стага ша Далла гергахь къа латийча, мартӀа моза хиънча санна, киг ластийна и моза дӀабаьлча, диц муха ло цунна, цу кеппара дицло боху даг чохь шалхо йолу стаг ша Далла гергахь къа латийча. Муъмин стагана ша Далла гергахь къа латийча, шен корта тӀехула айбина лам болуш санна, хӀинц-хӀинца и лам шен корта тӀе бужа богӀуш санна хила боху муъмин стаг. Дала боху шен сийлахь долчу Къуръан чохь: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم. Дала боху шен сийлахь долчу Къуръан чохь: يا أيها الإنسان, хӀай адам, ما غرك, стенна Ӏехийтехь хьо, стенно марздитехь хьуна, بربك الكريم, хьайн кхиош кхобуш волу АллахӀ Далла Ӏеса лелоро, хьан Ӏехийтехь хьо, хьан марзийтехь хьо. Дала ца боху, хӀай боьха хӀума, хӀай Ӏеса стаг, стенна Ӏеса лело хьо ца боху. يا أيها الإنسان, хӀай адам, боху Дала, ما غرك, стенно Ӏехийтехь хьо. بربك الكريم, къинхетаме волу, сийлахь волу хьайн элчан Ӏеса хила стенна Ӏехийтехь хьо. Стенна Ӏехийтехь вай? Дала боху шен сийлахь долчу Къуръан чохь: وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Дуьне дахар ма дац Ӏехор бен боху. Оха дуьне дахаро Ӏехийна-кх вай. Тахана дуьнен чохь да, ваӀо ден Ӏеса лелча, дас бохург ца дича, шегара ледарло яьлча, дена тӀевеача, дас олу: «ДӀавала шен юххера, шен ваӀ вац хьо», нанас олу шен: «Нана ма ала, ша хьан нана яц хьуна», олу-кх. Делахь Дала хӀун боху ладугӀий вай? Дала боху шен сийлахь долчу Къуръан чохь: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله. إن الله يغفر الذنوب جميعا. إنه هو الغفور الرحيم. Ша гергахь Ӏеса лелла волчу стаге Дала хӀун боху? قل, ахь алахь, я Мухьаммад, يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم, шен гергахь Ӏеса лелла болчу шен лайшка. ХӀай сан лайш, боху Дала. Хьо Ӏеса лелча, вай Ӏеса лелча, вайгара ледарло яьлча, Дала боху, хӀай сан лай, боху Дала вайга. Тахана дас ваӀах ца беш болу къинхетам бина Дала вайх. Нанас шен кӀантех ца беш болу къинхетам бина вай Дала. يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم, хӀай сан лайш, шен гергахь Ӏеса лелла болу, لا تقنطوا من رحمة الله, шен къинхетамах дог ма диллалаш. إن الله, баккъалла оцу АллахӀ Дала, يغفر الذنوب جميعا, ша долу къинош гечдо шуна. إنه, баккъалла и ма ву, غفور, тӀех сов къинхетам беш верг, رحيم, غفور, тӀех сов гечдеш верг, رحيم, тӀех сов къинхетам беш верг. Я АллахӀ, везан Дела, хьайн къинхетам бос белахь тхуна. Я АллахӀ, везан Дела, нийсачу некъана нисделахь. Я АллахӀ, везан Дела, кхана догӀучу къематдийнахь и Делан салам хилла Делан элча гарлолахь тхуна, цуьнан шафаӀат кӀел тхо нисделахь. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ويا فوز المستغفرين.